Aujourd'hui, cinquième étape du carême, Jésus nous propose d'entendre l'histoire du fils prodigue. Il s'agit de ce fils parti avec l'héritage, contraint de rentrer à la maison après avoir tout dépensé. Mais c'est une histoire qui finit bien. Avec amour, le père accueille son fils et au lieu de lui en vouloir, il lui pardonne tout et organise même pour lui un banquet. Une histoire qui finit bien, si on peut dire, car en fait Jésus y ajoute une pointe d'amertume. Le frère aîné de ce fils dépensier ne digère pas le retour opportuniste et refuse de faire la fête. Il est d'abord choqué par l'attitude de son frère, qui a dépensé tout son argent avec des filles, mais il se sent aussi floué par l'attitude de son père. Comme il le lui reproche, « Cela fait des années que je suis à ton service, et tu ne m'as jamais donné un chevreau pour festoyer avec mes amis. » On entend d'ici le commentaire désabusé qu'il pourrait poster sur Internet. Mon frère, qui a bu tout son héritage, revient à la maison, et mon père, qui ne m'a jamais rien lâché, sort pour lui la meilleure bouteille de sa cave. Il se voit un peu comme le loser de l'histoire. Relisant sa vie comme un échec, il fait porter la responsabilité de cet échec sur son père, et il n'en est que plus impitoyable avec son frère. À la suite de ce frère aîné, se convertir demande aussi souvent de se pardonner à soi-même. Et la première étape, c'est peut-être de changer de lunettes, de ne plus considérer sa vie uniquement comme un terrain de jeu pour le cynisme, de ne plus tout chercher à convertir en autodérision faussement détachée, même si cela peut faire rire vos amis et vous faire passer pour quelqu'un de cool. Pour un chrétien, reconnaître son péché doit au contraire être une libération. Regarder son péché en face, c'est aussi le mettre à distance. Je ne suis pas simplement un gros péché ambulant. Je suis certes une créature limitée qui peut faire des erreurs, mais en qui il est aussi légitime d'espérer. Dieu a osé espérer en l'homme, alors osons lui demander la force d'en faire autant.